Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Musiku lathu lalero tili ndi msungwana emwe akhale akutilongosolera kuti iyeyo ndi ndani komanso amatani. Muli ndine Yamikani Benito kapena YB Africa. Choyamba tiyamba kuziwa zina lake. Kodi zina lanu ndino ndani? Zina langa ndina Nafi Masiva. Nafi Masiva. Yeah. Muntu arakha kuti wakufunsani kuti ali Nafi ndi ndani, inu mukhoza muzilongosola kuti ndino ndani? Ndine Mulakatuli. Ndino Mulakatuli. Yeah. Luso lanu la ulakatuli munaliyamba liti? Naliyamba of course 2022. 2022. Yeah. Kuchoka 2022 makhala mupanga ndakatulo zosiyana ndito. Moti muli ndi munthu yemwe amatha kumakupasani chidwi, munthu ona kuti iyeyo ndi Mulakatuli ndithu anthu akumuziwa kuti uyu ndi Mulakatuli. Alipo munthu yemwe ndithu mamugomelera ona kuti ineyo kutengera ndi mmene ndimafuna nditafika potero? Alipo. Mungatipase zina kuti ndi ndani? Mese Mbeta. Yeah. Okay, chabwino. Muli pa school? Ndi pa school. Muli pa school. Maphunzira kuti komanso muli class yanji? Pano ndalemba Maiswaiti. Chabwino. School mumapanganso ndakatulo, nthawi mmayigawa motani kuti mwina pasamapezeke kuti china chake chikupinga chinzake? Kakhala za school ndimapanga za school, ngakhala kuti apo panifana ndiyembe ndakatulo ndimakhalanso ndi nthawi yake. Chabwino. Yeah. Moti zilipo zina munapanga kale rekodi kapena mmangolemba ndi kulakatula chabe? Zina zilipo zomwe ndapanga rekodi. Chabwino. Yeah. Tiyamikire. Pa nthawi yomwe wakhala ukupanga ndakatulo kufikira siku la lero, chidwi chako chimagona pati makamaka kuti ineyo na ndakatulo ndikati ndifuna mpange ndakatulo, pali nsanamira omwe iwe mwina umatha kusamirapo na kuti apapo ndikagwira ichichi ndaona kuti zanga zikhala zochakuka, chidwi chako chimagona pati kwenekwene? Ndimangoganiza kuti pena ndikakhala kuti ndikumvesera ndakatulo za anthu ena zimandipasa chidwi kuti inenso ndakhala kuti ndalimbikira ndikhoza kufika pamenepo. Okay, chabwino. Yeah. Umalota utafika pati ndi luso lako? Ndimalota nditafika patali kwambiri. Yeah. Tiyamikire kwambiri. Yeah. Mwina ndi mavuto ati omwe umatha kukumana nawo pa nthawi yomwe ukupanga za zinthu zawo za ndakatulo zakozi? Pena ngakhala kuti mwina ndaganiza kuti ndiyembe ndakatulo, pena ndimabwerera mbuyo kuti ndalama pena mwina ndilibe kuti ndikapangise audio kuti ziyambe kumveka, ndi pena ndimabwerera mbuyo koma kuti ndingasiyayi. Chabwino. Tiyamikire chifukwa cha mtima wolimbikira ndithu. Ndi mwina mavuto ngati amene wawa ukuganiza kuti angathe kuchepa mu njira yotani? Akhoza kutha. Sinanga kakhala kuti ndikupanga choncho ena mwina ozikonda ndakatulozo akhoza kumandilimbikitsa kuti panga mwakuti zinthu mapitirira. Okay, chabwino. Yeah. Tiyamikire ndithu. M'banja mwanu ndiwe wa namba yani ndipo muli anthu angati? M'banja mwathu tili mwana 6 ne ndomaliza. Chabwino. Yeah. Makolo kunyumba kwako ndithu amaziwa zone mmapanga ndakatulo? Amaziwa. Chabwino. Iwe uli nzaka zingati? Zaka 18. Zaka 18. Okay, kodi chinakupasa chidwi kwenikweni yona kuti iweyo ukhale Mulakatuli, uyambe kulakatula ndakatulo, chinali chiyani pachiyambi? Koyambirira ndinakumana ndi nzangayo ndoti Yesu amapanga zolakatula. Ndeno nditakumana naye mmene ndinamuonera mmene amapangira, inenso ndinazisaiza kuti ndikhoza kuti andikukwanisa. Pamene napeza kuti inenso ndayamba kulemba ndakatulo. Chabwino. Utapasidwa mwayi ona kuti uthe kupanga ndakatulo ndi munthu oti ndoziwika kale, anthu amanziwa, ungakondwe utapanga ndi munthu ngati oti? Rafael Steam amakutenga mtima kwambiri. Inu mumaona kuti iye uja kuti afike potere paja mwina anadusa mu njira ngati ziti?
Anadusebe mnjira zovuta komano iyeyo mtima wake unalo kuti apite pasogolo nchifukwa ali pamene paja. Ino mtima umene muli nawo ndithu. Moti alafa stima komwe aliko azona kuti na ine njira zanga zomwe ndadosamo momwe ndadosamo pali msungwana wina ake ona kuti naye ndithu walimba mtima kuti adose pamene momo cholinga ona kuti afike pomwe ndilipa akhale ndi mtima umene ona kuti ndinu mmodzi mwayo. Chabwino ndikhulupirira kuti komwe aliko akatonera ndithu azikuyang'anani kumakulondolozani kuti msikana wali nafe ndifuna ndimone atafika pomwe ine ndilipa. Okay, chabwino. Muli nzaka zingati? 18 years. Chabwino. Tiyamikire kwambiri. Kuyambirira ujanduza zoti pali kale ndakatulo zina zomwe watha kulemba komanso kupanga rekodi. Tangoyesera kuti pasakwe imodzi yomwe uzona kuti iyi na ndakatulo iyi anthu omwe akuonera Sam Mavita channel akhala osangalatsidwa nacho. Motesere kuti pasakwe imodzi. Chabwino. Ndikupasa ndakatulo pamutu otchedwa ndidali wanzeru. Ndidali wanzeru zilumika zapitazo. Ndidali mwana wachisanzo. Ndikanena za makhuzidwe ankalasi. Ndinkakhoza mugumisa. Anga makolo akandipenya. Chawo chimumichita zala saya. Mwini wake ini. Ndinkangozimva. Koma anthuni. Panjovu pansana ndidakulira. Lero uzomera pati anthu ndili pamame. Anthuni. Ndidali wanzeru ini. Koma kusintha kwa thupi. Mayo ndi mavuto. Zoti kukula kumombola ne kwanga kwandipayika. Ndili mumtima mwa maphunziro mwanga mmaganizo munayamba kuyenda zadama. Pofuna kusangalatsa thupi ndinazigwesera kunyanja chisangalo yeka moyo pachiswe. Makolo desesa kundikhazikitsa pasi koma zinkangolowa kunkutulukira kwinako. Pakuti kumva malangizo ndiluso lina lapadera. Zina ndichitikireni paka ndinatenga pakati ndili chipyopyo pompo Mulungu nkundikuyira. Ndikusomphola nzeru zakezo. Nkundisiya zomwe ndinkakhumba. Sogolo langa lonse likuphedwa mu mphindi mmodzi. Pano ndine mphevu njera kunthiko. Ndananu wonga chibwana wosamvera malangizo. Omangokonda kuti mtima wanu uzikulamulirani. Omangokonda kuti sabolo wake asamawa muzalira kusingatini. Potini ndidali wanzeru. Pa ndakatulo ya ndinali wanzeru. Kodi opereka uthenga wanje? Uthenga wake ndoti nthawi imeneyo ndi ku skulu. Mbali ngati zankalasi zini makhoza bwino kwambiri. Koma zili ngati munthu kayamba kukula abe mukuziwa kale kuti asikana chanjani zomwe makhalira. Nde zinapanachitika ngati mistake. Ndatenga pakati. Nde nditatenga pakati chonchija mmene ndinaonera nakuti chonchi pandakha kuti ndalemba ndakatulo. Ngati chisanzo kwa ena. Mene zina ndichiyika ine kuti ngati life history yanga ndizizakumbukira. Chabwino. Chabwino. Kukamba za mwini ndithu funa kuziwisa anthu ena ansikana achichepere kuti nawo so asadose muzotero. Ansikana ndithu zinthu pasa chidwi kwambiri. Panthawi nake wanena zoti padali pano walemba mayeso standard 8. Komanso walankhulapo zona kuti unakhalapo ndi mwana. Tafotokoza kuti zikhala motani? Nthawi imene inali 2023. Imene ndinali pakati. Ndeno ndi ku school ndalemba ndi mayeso koma sinachite bwino sinasankhidwe. Ndeno nachiona chanzeru kuti zimene zozo zisanibwezerese mbuyo ngati kuli kotheka mwana akazabwera ndizabwereso ku school. Ndipo ndinakhala chaka chonse usapita ku school paka ndasamalira mwana wakula. Pano pa 2025 ndinabwereranso ku school pano pandalemba mayeso 8. Pano ndithu amatha kuzisamalira kapena aliponso ena ona kuti panthawi mopita ku school amasamalira mwana ifande kuti zaka mene onenera kuti 2023 pano kuti 2025 adakali wachichepere alipo enaye amauthandizira ndithu. Ndi alipo mayanga amene anandilimbikitsa kuti mwana ndizisanaye bwera ku school. Chabwino. Uthenga wako kwa asikana omwe ndi achichepere mwina
amadusa mu zinthu zina zake iweyo ungapereke uthenga otani kwa anthu oterewa? Angakhala malangizo kuti ngasazadusenso mmene ine nadusira koma iwo chidi chawo chikhale pa sukulu ndipo alimbikire maphunziro. Chabwino tiyamikire kwambiri. Omwe ndi mmene tikuchezera ndali nafe kutidziwitsa za luso lake komanso momwe akuyendera mmene wakhalira moyo wake wambuyomo. Kupatula ndakatulo zophunzitsa, ziliponso ndakatulo zina zomwe umathaula katola? Zilipo. Ngati za gospel ndimalakatula, za ku sukulu ndimalakatula, komanso za chikondi ndimalakatula. Okay, chabwino. Tatipasirako imodzi ya uzimu. Ndamasulidwa udali khomi unyolo ndiveka goli la imfa yakalavula gaganchiro sina ndiponye ndende ya satana mulamuliro wa njirekezi ndidali wakhungu osapenye chilungamo ndikachita chimo ndimo ndinkapeza mtendere wa mumtima mphuno salota kuti ndinkasegulira njira ya kugehena ndinamangidwa ndi unyolo osapenyedwa ndi siko koma anthuni sindiziwa kwa chikondi chanji kapena mwina nkupambana ine sindiziwa mwana wa Mulungu obadwa yekha ndikulola kukhomedwa pa mtanda mwazi wake ndikukhala makiwo ndi masula. Anthu ndaonani lero ndamasulidwa ndavomereza nsoni kuti Yesu ndiye mfumu yanga ndilondola iye basi ngamkazi wa Loti mbuyo sindiyang'ana kukwapulidwa kukhomedwa pa mtanda kulolera kufa ndithu. Inenso ndikumachimwa kukonde kutembereredwa ndagwira sisi muchimo ndatulukamo ngelo wandikodola kuyenda nchiyero chake kumva ndikuchita mawu ake ndizo mtima wanga wakhumba satana ndileke poti ndinenzika mfulu ya ziko lina ndamasulidwa. Ndakatulo yokoma kwambiri ya uzimu yozisimusa kwambiri alinafe anthu akhoza kupeza motani? Akhoza ndipeza nikhoza kusiya namba. Chabwino omo ndimene tachezera ndi alinafe lero kuno ku Mulanje. Tikukhulupirira kuti ndithu nkhani yake mwasangalatsidwa nayo ndi mmene tanenera moja kuti ngati mungafune kupanga naye kolabo kaya mufuna kumuthandiza mu njira ina iliyonse namba yake ndi mmene muione ikuyenda pansipa. Sono alinafe sanzikani kugula anthu. Zikomo kwambiri tokoza ndithu. Omo ndi mmene tachezera ndi alinafe kuno ku Mulanje ndi mmene wanenera moja kuti ngati mungafune kupanga naye kolabo komanso kuti kufuna kumuthandiza mu njira ina iliyonse mukhoza kulumikizana naye pa nambala imene ikudusa musimu. Zikomo.